Pamiarsa, pawangunan gedung rawat inap sane anyar ring RSU Bangli sampun kakawitin. Gedung anyar inucap pacang madue tiga lante antuk 161 genah pasirepan utawi bed. Direktur RSU Bangli, Doktor I Dewa Gede Oka Darsana maosang, anggaran ring sajeroning pawangunan gedung rawat inap anyar inucap kantos 40 miliar. Inggihan 25 miliar rauh saking dana bantuan keuangan khusus Provinsi Bali taun anggaran warsa 2023, raris malih 15 miliar rauh saking APBD Kabupaten Bangli. Gedung 2A punika pacang kanggen dados gedung rawat inap antuk jimbar 1004 meter persegi antuk tigang lante. Ring lante siki miwah kalih suang-suangnyane madue 17 kamar kajangkepin 59 genah pasirepan. Selanturnyane ring lante tiga madue 27 kamar sane kajangkepin 43 genah pasirepan. Katahnyane makatiga lante inucap wenten 161 genah pasirepan utawi bed. Anutin panureksa saking konsultan perencanaan antuk pagu anggaran 40 miliar, gedung 2A punika sida puput kantos lante tiga kemanten. Raris finishing lante siki miwah kalih pacang kamargiang nyantos kawentenan dananyane. Asapunika taler peletakan batu pertama pawangunan Gedung 2A RSU Bangli kamargiang olih Gubernur Wayan Koster, kasarengin Bupati Bangli Sang Nyoman Sedana Arta. Sedana Arta maosang pawangunan gedung rawat inap anyar inucap pinaka silih tunggil pamungkah anyar salami pamerintahan dane anutin misi sane kaping kalih, inggih punika mengembangkan pelayanan kesehatan masyarakat yang terjangkau, merata, adil, dan berkualitas, serta didukung dengan pengembangan sistem dan database riwayat kesehatan bagi seluruh krama Bangli. Bali Post nguningayang.